firme con su gracia la voluntad que ustedes tienen de contraer matrimonio ante el ministro de la Iglesia y ante esta comunidad cristiana que la hace presente. Cristo bendice con abundancia el amor que ustedes ya se tienen, y Él mismo, que los consagró un día con el santo bautismo, el día de hoy los enriquece con abundancia por parte de este amor conyugal que ustedes se tienen. Yo, Pedro, te acepto a ti, Silvia Elena, como mi esposa. Prometo serte fiel en las alegrías y en las penas, en la salud y en la enfermedad, y amarte y respetarte todos los días de mi vida. Yo, Silvia Elena, te acepto a ti, Pedro, como mi esposo. Prometo serte fiel en las alegrías y en las penas, en la salud y en la enfermedad, y amarte y respetarte todos los días de mi vida. El Señor confirme con su bondad este consentimiento que ustedes han manifestado delante de la Iglesia y cumpla en ustedes su bendición. Lo que Dios acaba de unir, que no lo separe el hombre. ¿Qué creen? Que ya están casados. Como en las telenovelas, ya puedes besar a la novia. Esposa, recibe este anillo como signo de mi amor y de que siempre te seré fiel. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Esposo, recibe este anillo como signo de mi amor y de que siempre te seré fiel. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Esposa, recibe también estas arras como prenda de la bendición de Dios y de que no falte lo necesario en nuestro hogar. Yo la recibo como prenda de la bendición de Dios y en señal de los bienes que vamos a compartir. Amén. Up and down the floor, my hand is an animal, and once there was an animal, it had a son that mowed the lawn. The son was an okay guy, they had a pet dragonfly. The dragonfly ran away, but it came back with a story to say. Y les quiero recordar, Pedro y Silvia, que lo que ustedes están haciendo el día de hoy es formalizar jurídicamente su relación. Pero el amor no tiene nada que ver con papelitos ni con firmas. El amor es otra cosa. El amor es el motor que necesitamos todos los días para todo lo que hacemos. El destino, la suerte o Dios me trajo hoy aquí con ustedes. Y para mí es un honor haberlos casado. Les deseo que envejezcan juntos, pero felices, contentos. Dirty ponds and the creatures of snow. La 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 la.
town in their homes. The forest that once was green was colored black by those killing machines. Agradecerles a todos por estar aquí, por compartir este día especial con nosotros. A toda la gente que nos ayudó, ¿no?, a que el día de hoy podamos estar aquí. Todos, de veras, con todo el corazón les decimos muchas gracias. También recordarles que si están hoy aquí es que son especial para nosotros dos, ¿no? Muchas gracias. Bueno, pues ya mi nuevo esposo me robó lo que iba a decir. Pero sí, muchas gracias. Saben que cada uno de ustedes está aquí porque son muy importantes para nosotros. Y sin ustedes esto no podría ser como está pasando ahorita, ¿no? Así de magnífico y maravilloso. De verdad, muchas gracias por acompañarnos y espero que se diviertan mucho. Took down the queen bee and her men, and that's how the story goes. A Santino, yo lo conozco desde hace muchísimo tiempo y lo considero un gran amigo, muy cercano. Es más que mi mejor amigo, casi como mi hermano. Hemos vivido muchas situaciones juntos. Una de las veces que fuimos a Acapulco, nos fuimos solos, con tu permiso, fuimos solos con tu permiso. ¿Sí te acuerdas que fue con tu permiso? Ah, bueno. Y nos enteramos que ya no había cupo en el hotel donde nos íbamos a quedar. Nos mandaron al hotel Las Brisas. Por si alguien no lo conoce, es un hotel para parejas, para celebrar lunas de miel y demás. Cuando llegamos, nos dimos cuenta que todos los empleados se nos quedaban viendo. Cuando entramos a la habitación, había solo una cama y un arreglo de pétalos con forma de corazón. En Silvia, he encontrado una amiga que después de mi madre, es la mujer más allegada a mí. Es una persona sincera, que me da críticas constructivas. Siempre me da consejos y me regaña mucho, pero a pesar de eso la quiero mucho y es una persona que admiro. Pedro, Chivis, gracias por invitarme a ser uno de los padrinos. Y es un privilegio para mí estar, bueno, diciendo las palabras en frente de toda su familia. Gracias por esos maravillosos momentos que hemos compartido juntos. Me siento muy orgulloso porque yo vi nacer esta relación. Me cae que yo estaba conocido en el primer beso. Ustedes son mi ejemplo a seguir como pareja. De hecho, después de esta boda, ya estoy empezando a creer en el amor. Con todo el cariño que les tengo, les deseo lo mejor en esta nueva etapa que están por comenzar. Todas las bendiciones del mundo y felicidades desde el fondo de mi corazón. Tanto perdí, tanto gané. Tantos amores y desamores no hicieron bien, dejándome el alma vacía. Eres a mí para sanar, para enseñarme cómo vivir. Quizás es bien, solo te importa hacerme feliz, como nunca nadie lo hacía. Como ayer pagarte por tanto amarme. Perdón, quisiera bajar las estrellas para regalarte una de ellas que brille en tus noches y amanecer.
Chicos, muchas felicidades, espero se la pasen muy bien y siempre estén muy felices. Y saben que ahí vamos a estar siempre para apoyarlos. Y bueno, saben que Frank siempre va a estar ahí en su casa con ustedes molestándolos, ya lo saben. Igual y yo también, no lo sé. Y bueno, pues espero que se la pasen muy bien y tengan una muy bonita vida. Bye. Mi estimado Pedro y Silvia, muchísimas felicidades en su día. Es un día que deben de compartir. Espero que sean muy felices y me da muchísimo gusto que hayan decidido compartir su vida, compartir logros, compartir metas. Que Dios los bendiga hoy y siempre, y me da muchísimo gusto que siempre se vaya a tener uno para el otro. Estoy a sus órdenes. Muchísimas felicidades, muchas gracias por habernos invitado y pásenla súper bien en su luna de miel y sean felices siempre. Te admiramos mucho, tienes una esposa ahora linda, preciosa, que los dos van a caminar juntos. Te deseamos, tu abuelita y yo, toda la felicidad del mundo. Sigan progresando porque en la vida es de puro progreso. Mil felicidades, un beso. Muchas felicidades, me da mucho gusto que por fin hayan llegado a matrimonio y ojalá que dure muchos años. Te lo deseo de todo corazón. Bueno, yo a los dos les deseo mucho éxito, más a Elena que a Pedro, pero a los dos por igual los quiero mucho. Ojalá que todo se les cumpla. Les deseo lo mejor de la vida, los conozco desde hace mucho y sé que van a ser muy felices. Cuenten siempre con nosotros y los queremos mucho. ¡Ay, los queremos mucho! Y espero que sean muy felices. Y qué padre que ya se hayan casado. ¡Los quiero mucho! ¡Los quiero mucho y muchas bendiciones! ¿Qué tal, amigos? Bienvenidos a Ando el Rock. No, no es cierto. Chivi Sandino, ustedes son una coincidencia de esas que son padres encontrarse en la vida. Son unas personas increíbles, súper generosas, súper chidas con nosotros. ¿Y qué les puedo decir? Son maravillosos y se han portado al 100. Los queremos mucho. Muchas gracias por invitarnos y les deseo una vida llena de muchísimo amor y mucho respeto. Pásensela increíble. ¡Increíble la fiesta! No, les doy muchos besos.
preciosas, gracias. Espero que les guste el regalo. Sí, que les guste mucho. Los quiero. Muchachos, deseo que el amor que se están jurando, no solamente entre las instituciones, pueda preservarse por mucho, mucho, mucho tiempo y que pues nada ni nadie lo destruya o lo trate de tergiversar, por favor. Aquí está su profesor para siempre y gracias por invitarme. Espero que les vaya muy bien por siempre. Bueno, Elena, solamente quiero decirte una cosa. Cuídate mucho. Te voy a extrañar mucho, de verdad, hermanita. Haz que Pedro te ayude en lo que se necesite. Y cuídate mucho, porque sí te extraño mucho. Espero que te vaya muy bien, hermana. Te quiero mucho. Hola, bienvenidos a la boda de Santino y Silvia. Los queremos mucho y esperamos que sea de bendición este matrimonio y sean muy felices y esperamos estar en su vida siempre. Los queremos mucho. Estamos muy felices por este paso que están logrando en su vida. Nos sentimos muy honrados de estar aquí con ustedes. Sabemos que no es fácil y no serán fáciles muchas cosas, pero creemos que si dejan en las manos de Dios su matrimonio y su vida, les va a ir súper chido. Les deseamos lo mejor y esperemos que nos podamos ver ahora más tiempo y que también podamos ser de bendición para su matrimonio. Adiós, amigos, y gracias por invitarnos. Yo le deseo lo mejor a los dos, que sean un bonito matrimonio, que se respeten, se quieran y que nunca, nunca se dejen de querer y respetar. Que sean muy felices. Los quiero mucho. No veo nada, no sé qué decir. ¿Qué tengo que decir? Te quiero mucho, Elenita. Bye. Es un día muy feliz para mí y sé que es el primero de muchos, aunque no es mi historia, sino la suya. Yo sabes que te quiero mucho, Santino, y a ti también, Silvia. Estoy muy orgullosa de todo lo que han hecho y de todo lo que van a hacer juntos. ¡Felicidades! Toda la felicidad para ustedes. Son el uno para el otro, se les nota. Y pues queremos que les siga yendo muy, muy bien. ¡Felicidades! Santi, Silvia, fuerza, poder, energía, eso es lo que los estoy deseando, mandando, pero sobre todo la gran protección para ustedes en este inicio de vida tan, tan bello, tan duro, tan difícil, pero hermosísimo. Les deseo lo mejor.